Et si, pour ouvrir cette nouvelle saison de Bleu Up, nous parlions d'Aretha Franklin? En effet, la sortie en salle cette semaine du biopic Respect avec Jennifer Hudson dans le rôle d'Aretha Franklin est le moment idéal pour faire le point sur les rapports fructueux qu'a toujours entretenus la reine de la soul avec le 7e art. Alors tout d'abord, nous avons pu découvrir cet été un autre biopic sur Aretha Franklin sous forme de série, Genius, produit par la National Geographic, avec cette fois Cynthia Erivo dans le rôle de la chanteuse. Sinon, Aretha Franklin a parfois fait l'actrice, en tous les cas dans les Blues Brothers, le temps d'un célèbre caméo, à la fois parlé et chanté. Sinon, côté documentaire, citons Muscle Shoals, dans lequel Greg Camalier revient sur le mythique studio Fame à Muscle Shoals en Alabama, qui a vu passer moultes icônes musicales, dont Aretha Franklin, qui y a enregistré ses plus célèbres albums à la fin des années 60. À part ça, certains concerts fameux d'Aretha Franklin ont été filmés, comme celui-ci en 1971 au Fillmore West de San Francisco, avec en ouverture un Respect sensiblement accéléré. Et puis à la fin du concert, la présence amicale sur scène de Ray Charles himself. Et puis un an plus tard, autre concert célèbre d'Aretha Franklin au New Temple Missionary Church de Los Angeles, le récital gospel Amazing Grace, filmé par la caméra de Sidney Pollack, nous y reviendrons. Mais à part ça, eh bien les chansons interprétées par Aretha Franklin ont été abondamment citées au cinéma et presque toujours pour faire sens. En effet, dans les années 60, Aretha Franklin a été une figure importante de la lutte pour les droits civiques des Noirs en Amérique, proche à la fois de Martin Luther King et de Malcolm X. Tout sauf un hasard, du coup, si dans Ali, Michael Mann choisit la chanson d'Aretha Franklin Ain't No Way pour illustrer le spleen de Mohamed Ali après l'assassinat de Malcolm X. Encore moins hasard si l'on entend également la voix d'Aretha Franklin, la chanson Someday We'll All Be Free, au générique de fin du Malcolm X de Spike Lee. Ce qui nous fait penser au générique de fin là aussi, de Bobby d'Emilio Estevez, qui revient sur l'assassinat de Robert Kennedy, grand défenseur des droits civiques, un générique où retentit là aussi la voix d'Aretha Franklin avec la chanson Never Gonna Break My Face, composée pour le film par Bryan Adams. I have read this book so many times. Mais encore, et bien dans le même ordre d'idées, Aretha Franklin a aussi été une icône féministe, ayant prôné, chanson après chanson, l'émancipation des femmes. Du coup, il n'est pas anodin là aussi d'entendre la voix d'Aretha Franklin dans cette scène d'une vie volée, où Winona Ryder, Angelina Jolie et quelques autres s'échappent de leur clinique psychiatrique pour un fugace moment de liberté volé au temps sur la chanson Nighttime is the Right Time. Mais aussi dans le film Bound des sœurs Wachowski, Gina Gerson, qui se rend dans un bar de filles sur I Never Loved a Man, aux paroles du coup quelque peu détournées. I'm just here to get laid. Sinon sur un ton différent, citons Bridget Jones, L'âge de raison, où Renée Zellweger se défait progressivement de l'emprise de Hugh Grant au rythme de la chanson Think. And fuck yourself. Or her, but definitely not me. Enfin, qui dit féminisme, dit évidemment la chanson Respect, composée par Otis Redding, mais immortalisée et transformée en hymne par Aretha Franklin, une chanson que l'on entend au cinéma un peu partout.
dans Recherche Suzanne désespérément par exemple, pour souligner la liberté de Madonna dans les magasins de New York, sous les yeux quelque peu fascinés de Rosanna Arquette. Mais aussi dans Mystic Pizza, pour souligner les désirs d'émancipation de Julia Roberts et ses copines, pour l'instant coincées dans leur pizzeria. Ou encore dans L'homme bicentenaire, ce robot-fille émancipé aussi, mais à sa façon, au pied du Golden Gate de San Francisco. Une chanson Respect qui a d'ailleurs parfois été détournée, comme on peut le voir notamment dans American Graffiti la suite, avec un Ron Howard visiblement débordé alors que sa femme a autre chose à faire. Enfin, question détournement, on s'en voudrait de ne pas citer Y a-t-il un pilote dans l'avion et le Respect d'Aretha Franklin chanté par une nonne à 2 passagers, pas au mieux. R-E-S-P-E-C-T, find out what it means to me. R-E-S-P-E-C-T, take out TCP. Mais encore, la voix d'Aretha Franklin a aussi illustré quelques rapprochements sentimentaux, le temps d'un slow langoureux en soirée 60s, dans la bande du drugstore, sur la chanson Never Let Me Go. Mais aussi un rapprochement le temps d'une caresse délicate entre Meg Tilly et William Hurt dans Les copains d'abord, sur la chanson Natural Woman. Et plus si affinité, et toujours sur la même chanson, entre Katie Baker et Christopher Reeve dans La rue de Jerry Schatzberg. Sans oublier les derniers instants de The Holiday de Nancy Meyers, avec Kate Winslet, Jack Black, Cameron Diaz et Jude Law reliés, unifiés par la chanson You Send Me. Bref, tout le monde, ou presque, au cinéma écoute Aretha Franklin, même John Cusack et ses copains dans leur magasin de disques, dans Haute Fidélité, la chanson Rocksteady. Même Ray Liotta, Lorraine Bracco et ses copines, dans Les Affranchis, la chanson Baby I Love You. Même Woody Harrelson, seul sur un terrain de basket, dans Les Blancs ne savent pas sauter, la chanson If I Lose. Même Brad Pitt, au moment de rentrer chez lui dans Once Upon a Time in Hollywood, la chanson The House That Jack Built. Et enfin même John Travolta, en roue libre comme souvent, dans Michael, en ange improbable, se déhanchant sur la chanson Chain of Fools. Suzanne, what's going on? Hey, Suzanne. Et tout ceci nous a, comme d'habitude, donné des envies de classement. C'est donc parti, en rythme, pour notre traditionnel top 5 subjectif, le premier de cette nouvelle saison de Bleu Up, celui des meilleures citations de chansons d'Aretha Franklin au cinéma, en tous les cas pour nous. Notre numéro 5, commençons une fois n'est pas coutume par une série, et pas n'importe laquelle, La Servante écarlate de Bruce Miller, d'après le roman de Margaret Atwood, et plus précisément le premier épisode de la saison 4. La saison 3 s'était achevée en plein climax, sur l'image d'une Elizabeth Moss blessée, agonisante en pleine forêt. Il fallait du coup que la première scène de la saison 4 soit à la hauteur de l'attente, et bien avec l'appui d'Aretha Franklin, et plus particulièrement de la chanson I Say a Little Prayer, pas de souci.
Notre numéro 4, nous avons vu qu'Aretha Franklin était une icône féministe en Amérique dans les années 60, et bien cette image a traversé les frontières et les années, car dans le récent Les Invisibles, qui raconte le combat d'un foyer de femmes sans abri contre sa fermeture programmée, le réalisateur Louis-Julien Petit décide, au moment de l'évacuation des lieux sous la pression des forces de l'ordre, de faire défiler ces femmes tête haute sur l'opportun Sisters Are Doing It For Themselves, hymne féministe chanté en duo par Annie Lennox et Aretha Franklin. Notre numéro 3, une citation que nous aimons tout particulièrement dans Crooklyn, le film en grande partie autobiographique de Spike Lee, avec une famille modeste de Brooklyn au début des années 70, une mère malade à l'hôpital, un père qui fait ce qu'il peut à la maison et des enfants qui s'ennuient devant la télé, avant d'être bientôt hypnotisés par le programme culte Soul Train, dans lequel va retentir le Rocksteady d'Aretha Franklin, quelques secondes d'insouciance avant les mauvaises nouvelles. Oh snap, my favorite part of the show. Rocksteady, baby, that's what I feel now. Let's call the song exactly what it is. Yeah, move. Somebody could get hurt. Be quiet, you can't dance. Y'all got no song. Look, he fell on his butt. Bust their butts. Gonna crack right open. Larry, turn the TV on. Aw, come on, Daddy. We watching us. I got some news about your mother. Notre numéro 2, Moonlight de Barry Jenkins, et plus particulièrement la relation à contre-courant entre Chiron et Kevin, qui concrétisent leur désir à l'adolescence en un baiser dans le silence. Avant l'éloignement et la perte de vue, alors vers la fin du film, quand les deux personnages adultes s'apprêtent à se retrouver dans un restaurant, Barry Jenkins choisit la chanson One Step Ahead d'Aretha Franklin, en fond sonore certes, mais avec des paroles parfaitement audibles qui s'apparentent à des pensées intérieures secrètes que l'on ose dire à voix haute, et des paroles que nous avons d'ailleurs décidé, pour plus de clarté encore, de sous-titrer. Right with you. One step ahead of misery. One step is all I have to take. Right. That's what to be the same old fool you I used to I look good in the dress tonight, girl. You know, easy on the fellas, all right? I'm only How y'all doing? one step Good. Right. All ahead finished? of your one kiss away from your sweet lips. Be right with you.
with you, boss. Just get this out the way. afford to stop for one moment, 'cause I'm just out of reach of your fingertips. Your Right. All right, man. How you doing tonight? What can I get you? Is I wrong? Damn, man. Why you ain't say nothing? Enfin notre numéro 1, nous avions dit que nous y reviendrions, alors allons-y. Le concert Amazing Grace qu'Aretha Franklin a donné en 1972 au New Temple Missionary Baptist Church dans le quartier de Watts à Los Angeles pour un récital gospel enregistré sur disque bien sûr, mais aussi sur pellicule sous la supervision de Sidney Pollack, sauf que des problèmes de synchronisation ont longtemps empêché le documentaire d'exister avant que le producteur Alan Elliott, aidé par les nouvelles technologies, ne parvienne à réassembler images et sons pour un documentaire captation finalement sorti en 2018. Alors presque 50 ans après son enregistrement, nous avons enfin pu découvrir les images de ce concert mythique, les essais caméra de Sidney Pollack, les préparatifs du Southern California Community Choir, la présentation du révérend James Cleveland, la présence dans le public debout de Mick Jagger et Charlie Watts, et enfin l'arrivée de la reine de la soul, la reine du gospel, et en fait la reine d'un peu tout. Et pour bien profiter de ce dernier extrait, plaçons, une fois n'est pas coutume, notre générique en avance, les titres des films, les réalisateurs et réalisatrices, les ayants droit, voilà, plus 2 ou 3 autres choses que voici. Et donc maintenant, place à Aretha Franklin, la seule, l'unique, pour une interprétation de la chanson How I Got Over, qui commence par les hésitations des répétitions et qui se poursuit par les certitudes de l'enregistrement, et une performance qui nous donne la pêche, ça c'est sûr, pour toute la saison à venir de Blow Up. From every nation on the way.